Sabata yapitayi tidakupatsirani video imene tinkafotokoza zokhuza za nduna zachuma amenewo Joseph Mwanamveka, ndipo tidakupatsirani ripoti la momwe ndalama zasanjidwira mu chaka ichi kuti zigwire ntchito. Komanso mkati mwa video imeneja tidafotokozamo ma expenditures amene adachitidwa mu nthawi ya ulamuliro uja wa Dr. Lazarus Makikafe Chakwera. Panali zinthu zingapo zimene zinaunikiridwa mu budget imeneyi kuchita compare ndi budget yapitayo, ndipo adafotokoza kunena kuti pali ndalama zina zimene zidachitidwa allocate malo osiyanasiyana mu nthawiyo koma sizidagwire ntchito monga zidachitidwira allocate. Mwachitsanzo amenewa Mwanamveka anabweretsa claim pa nkhani ya ndalama zimene zimapita ku nyumba za mtsogoleri wa dziko lino. Adatchulako ndalama zokwana 67 billion zimene mu nthawi zidayikidwa pa budget ngati ndalama zomwe zigwire ntchito kwa chaka chonse pokonzetsera nyumba za mtsogoleri wa dziko lino. Koma mukufotokoza kwa amenewa Mwanamveka afotokoza kuti mukafukufuku ndalama zonsezi zidagwira ntchito isadakwane nkomwe miyezi 7. Mwanjira ina idagwira ntchito kwa theka la chaka pa ndalama zomwe zinayikidwa kuti zigwire ntchito kwa chaka chonse. Zimenewo adafotokoza kuti ndizomvetsa chisoni kamba kuti ndi zimodzi mwa zinthu zimene zathandizira kuti dziko lino liwonongeke kwambiri monga lilimo. Komanso adafotokoza nkhani yonena kuti ofesi ya vice president kumeneku kudaperekedwanso ndalama zokwana 15 billion zimene ntchito yake ndi kukonzetsera kumeneku komanso kutumikira magawo osiyanasiyana. Koma kufotokoza kunena kuti ndalama zimenezi malingana ndi kafukufuku sizidagwirenso ntchito moyenera. Mwanjira ina ofesi imene ya Dr. Michael Us ndi imene idachita exploit ndalama zimenezi. Koma atalankhula zimenezi pa nyumba ya malamulo kudali kamphungwepungwe ndithu, anthu kuponyerana mawu. Komano pambali pa zonsezo anthu adayamikira budget imene yatulukayi imene Profesa Afapita Muthalika ndiwo wotsogolera wake chinthu chonsechi pambali pona kuti pala minister amene akutsogolera ku nduna umenewu wa zachuma mdziko lino. Ngakhale izi zili chonchi koma anthu ena salephera, palinso mabungwe ndi magulu ena amene achita raise makonseni yawo kunena kuti budget imene yatulutsa boma limene la Democratic Progressive Party ndi budget yophinja Amalawi, ndipo anthu ambiri amachitatako pa nkhani yakukwezedwa kwa misonkho imene amenewa minister adalengeza kunena kuti padakali pano VAT yachoka pa 16.5% kufika no pa 17.5%. ndipo magulu okhuzidwa amenewa iwo afotokoza kunena kuti boma limenelika kuti lichitepo kanthu ndipo liganizenso modzama na kuti budget iyi isaphinje Amalawi, chifukwa anthu ambiri adandaula kunena kuti izinso zithandizira kunena kuti chuma cha dziko lino chipitirire kusayenda bwino manga m'magawo a mitengo ya katundu pa msika. Komanso mukalata imene atulutsa achipani cha UTM osogozedwa ndi director kumeneko pa nkhani ya zachuma amene afotokoza kunena kuti zimene DPP ikupanga zithandizira kunena kuti chuma cha dziko lino chipitiriredu kuvuta kamba kunena kuti budget imene yakutsatira akupitiriza imene idalipo ya chipani cha Malawi Congress Party. Uko kudali kulankhula kwa amenewo UTM kuyolera mukalata yawo, si zimene ife talankhula ayi. So ena mayankhula makomenti zochuluka komando kufotokoza zimene chipani cha UTM chafotokoza. So akufotokoza kunena kuti ndondomeko imene akutsata DPP ithandizira kuti forex mdziko lino izisowa ndipo katundu apitirira kukweranso kwambiri kuposa poyamba ngati ndondomeko imeneyi sayisintha. Anyway, uko kudali kulankhula kwa chipani chimenechi cha United Transformation Movement UTM kupyolera mwa Director of Finance kumeneko amenewo ku UTM. So pa nkhani imeneyo titachoka timafuna tikuwuzeni kunena kuti atalankhula amenewa nduna zachuma pa nkhani yokhuza kuonongedwa ndalama zopita ku nyumba yachifumu kapena nyumba za mtsogoleri wa dziko lino. Yemwe ali ngati mtsogoleri ku opposition amene ndi Simplex Chichola Banda
afotokoza kunena kuti zimene adalankhula anduna apano iwo monga nduna yopuma simplex chulabanda akuyembekezeka kuyankha zimenezi lero ku nyumba ya malamulo, kunena kuti akukhala chete pa nkhani imeneyi sadalankhulepo kalikonse, choncho akalankhulapo pa nkhani lero chifukwa chonena kuti iwo chipani cha MCP sichidavomerezebe kuti chidachita zoonongazi, ndipo malo mwake lero kukayankha zimenezi. Komanso polankhulapo olankhulirako ku chipani chimenechi cha Malawi Congress Party amene ndi Jessica Bwira, iwo afotokoza kunena kuti simplex chulabanda pampali poti akayankha lero manso nyumba ya malamulo ikamakalowanso mu August muno, amene wa simplex chulabanda akuyembekezekanso kukalankhulapo pa nkhani imeneyi. Koma pambali pa zonsezo amene Joseph Mwanamveka atamaliza kufotokozera za zimenezi, afotokoza kuti pachitika audit ya mphamvu yofuna kupeza momwe ndalamazi zidasowesedwera kapena kuti zidawonongedwera, ngakhale kunena kuti chipani cha Malawi Congress Party sichidafikepo povomereza zinthuzi, koma amene anduna azachuma afotokoza kuti ali ndi maumboni onse amomwe chipanichi chakhalira chikuchitira maka pakuononga ndalama za boma. So ngakhale iwo akuyima pa chilungu makana, komano afotokoza kuti pachitika audit ya mphamvu imene iwonesere momwe ndalamazi zakhala zikugwiritsidwira ntchito. Iwo afotokoza izi kudzera mwatola nkhani kunena kuti ndizodabwitsa kunena kuti ofesi ya president idawononga ndalama zimenezi review isadachitike, pamene malingana ndi malamulo ndalama za kumaofesi amene zimeneka zisawonongedwe zonse review isanachitike. Koma kufika pano kulibe kalikonse kunena kuti 67 billion yonse idathedwa chipere, yonse kulibe boma limene la Malawi Congress Party lidagwiritsa ntchito. So akuti kuyankha ayankha lero ku nyumba ya malamulo, komanso mu August nyumba ikamazabwerera akuyembekezeka kuzayankhaponso pa nkhani imene kumene kukulankhula kwa Jessica Bwira amene amalankhula zimenezo monga olankhulira ku chipani chimenechi cha Malawi Congress Party. So through comment section ndimve maganizo anu kunena kuti inu mukuona bwanji nanga mukuganizapo motani pa nkhani imene ikamba kunena kuti kufikira tsiku la lero chipani cha Malawi Congress Party sichidavomerezebe nkhani ya kuonongeka kwa nyumba zachifumu komanso kuonongedwa kwa ndalama zochuluka zimene zimayikidwa malowa kuti zikakhale zikugwira ntchito kukonzesera nyumba za mtsogoleri wa dziko lino. Ndipo malo mwake achilabanda amafotokoza kuti ayankha zimenezi lero, nanga inu mukuganiza kuti kuyankha kwawo kwa tsiku la lero ngakhale sadaonetse mbali kodi akakhala akuvomereza kapena akakhala akupitiriza kukanabe. So through comment section ndipo mwetengamvere maganizo anu. Ndipo video iyi mudali ndine Mike Thompson. Ndipo ngati mwayikonda muchite like komanso subscribe kuti tithenso kupatsirani ena mwa videos amene tikatukonzerani pano pa Samavita YouTube channel. Bye.